Atkvæði verða greidd á Alþingi klukkan 8 um 4 tillögur vegna tannleikamálsins í Norðvesturkjördæmi. Meirihluti kjörbréfanefndar vill staðfesta áður útgefin kjörbréf 63 þingmanna. Bretar og Frakkar varpa ábyrðinni hverjir á aðra eftir að 27 flóttamenn drukknuðu í Ermarsundi í gærkvöld. Það sem af er ári hafa 26.000 manns reynt að komast yfir sundi til Bretlands. Grundvallarreglur voru brotnar þegar að ferðagjöf stjórnvalda var útdeilt í fyrra og hefur atvinnuvegaráðuneytinu verið gert að greiða hæstu stjórnvaldssekt í sögu persónuverndar. Viðræður eru innan stjórnar KSÍ hvort halda í þeirri venju að bjóða upp á áfengi að loknum landsliðsverkefnum. Formaðurinn segir uppsögn aðstoðarþjálfarans þungbæra. Nú þurfa þeir sem eiga erfitt með að komast í bólusetningu ekki lengur að örvænta því bólusetningar bíll er komin á kreik. Í dag var boðið upp á Pfizer og Janssen sprautu inn í bílnum eða á vinnustað. Gott kvöld, umræða rannsókn kjörbréfa vegna talningar í Norðvesturkjördæmi hefur staðið á Alþingi frá hádegi. Henni lauk á 7. tímanum. Jóhanna Vigdís Hjartardóttir er á Alþingi. Þú uppfræðir okkur hver staða málsins er núna. Já, eins og við erum búin að segja þá hefur umræðan staðið hér síðan eitt í dag þegar Birgir Ármannsson formaður kjörbréfanefndar mælti fyrir meirihluta áliti nefndarinnar. Og hér búið að vera að ræða aðalega þrjár tillögur kjörbréfanefndar sem hafa komið hér í dag. Fjórða tillögan, hún leit dagsins ljós hér síðdegis þegar varaþingmaður Pírata lagði fram tillögu breytingartillögu, það að segja, það að fyrsta talning eigi að standa. En þetta er allt vegna þeirrar krísu sem kom upp eftir talningu í Norðvesturkjördæmi eftir alþingiskosningarnar í lok september. En það eru margir sérfræðingar sem vita svörin þessi mál en það kom fram hér í umræðunni í dag að Alþingi yrði að vanda sig vegna það yrði horft til þess, já, í framtíðinni hvernig Alþingi hafi afgreitt þetta mál. En Birgir Ármannsson sagði í ræði sinni núna á 7. tímanum að þingmenn þyrstu allir að taka afstöðu í þessu máli, hvort þenni líkaði betur eða verð. Við ætlum að tala við forsætisráðherra og formann samfylkingarinnar eftir örstuttastund. Við skulum fyrst renna yfir atburðarás dagsins hér á Alþingi. Kjörbréfanefnd lauk störfum í morgun og skilaði 4 nefndarálitum en 3 tillögum og þær hefur umræða dagsins snúist á Alþingi. Þingfundur hófst klukkan 1 og margir sitja sinn fyrsta þingfund í dag. Meirihluti nefndarinnar skipaður 6 þingmönnum Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Flokks fólksins úr kjörbréfanefnd. Hann leggur til að seinni talning atkvæða gildi og þar með séu öll 63 kjörbréf sem hafa verið gefin út gild. Að þó að annmarkar hafi komið fram á framkvæmd varðandi alþingiskosningarnar í Norðvesturkjördæmi þá séu ekki lagaskilyrði til þess að ógilda kosninguna. Svandís Svavarsdóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir skiluðu sitt hvoru nefndaráliti en sömu tillögu uppkosningu í kjördæminu og segja alvarlegan ágalla á vörslu kjörgagna. Tel ég samkvæmt framansögðu að uppkosning þurfa að fara fram í Norðvesturkjördæmi. Í því felst jafnframt samanber 5. grein laga þingsköp Alþingis að ekki standa skilyrði til þess að samþykkja þau kjörbréf sem landskjörstjórn gaf út 1. október 2021. Svandís Svavarsdóttir segir lykilatriði að vanda til verka því horft verði til þess í framtíðinni hvernig Alþingi hafi afgreitt málið. Fyrir liggur sem sé að það voru alvarlegir annmarkar og framkvæmt talningar í Norðvesturkjördæmi, þar að segja ótrygg varðveisla kjörgagna, í opnum sal og umferð oddvita kjörstjórnar við kjörgögn í einrúmi. Eftir ítarlega rannsókn undirbúnings kjörbréfanefndar hefur ekki reynst að staðreyna með vissu hvort þessir annmarkar höfðu áhrif á niðurstöðu kosninganna. Þriðja tillagan tillaga þingmanns Pírata að framfæri uppkosning á landinu öllu. Hann segir uppkosningu í einstaka kjördæmum úrelt fyrirbæri en hann vill líka gera breytingar á stjórnarskrá. Við eigum ekki að vera í þessu starfi að skera úr eigið hæfi og lögmæti til þess að vera hérna. Það er þannig núna, anskotinn, en það á ekki að vera þannig. Þannig að gerum það á þessu kjördjumabili. Við byrja háttvirta þingmenn að blóta ekki ræðistól. Já, við erum hérna ennþá hérna í Alþingishúsinu og nú ljóst að atkvæðagreiðslan mun fara fram klukkan 8 eftir rétt tæpa klukkustund. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, ertu búin að gera upp hugðinn hvernig þú ætlar að greiða atkvæði?
Já, ég búin að gera það og það liggur auðvitað fyrir að þetta ekki einfalt úrlausnarefni sem blasir við Alþingi og mér finnst þessi umræði dag hafa verið góð. Auðvitað snýst þetta í grunninn það hvort að þingmenn meti það svo að þeir annmarkar sem tvímælalaust ótvírætt eru á vörslu atkvæða og aðrir þeir annmarkar sem hér hafa verið nefndir í umræðum í dag, hvort að líklegt sé að þeir hafa haft áhrif á niðurstöðu kosninga. Allar greiði atkvæði þá með tillögu Svandísar? Ég mun greiði atkvæði með því að staðfesta öll kjörbréf og ég geri það að ég tel að það þurfa að leiða mjög sterkar líkur að því að þetta hafi haft áhrif á niðurstöður kosninga. En síðan auðvitað, þó að það sé ekki það sem við greiðum atkvæðum beinlínis sér, þá það svo að ógilding kjörbréfa í einu kjördæmi þýðir uppkosning í því kjördæmi sem ég myndi telja að sé auðvitað með svona mjög bjöguð mynd af lýræðislegum kosningum að eitt kjördæmi kjósi aftur og ekki í raun og veru á jafnræðis grundvelli við önnur kjördæmi en það auðvitað afleiðing af ógildingu og ekki það sem við kjósum beinlínis hér á eftir. Logi, hvað ætlar þú að gera? Já, sko, við erum búin að upplifa mynd sem að hefur teiknast upp með þeim hætti að hirðuleysi, kæruleysi og algjört skeytingaleysi gagnvart mjög nákvæmri forskrift í kosningalögunum hefur svo leitt til þess að það ekki hægt að nýta sér kjörgögnin til þess að telja aftur og sannreina niðurstöðuna úr fyrri atkvæðagreyslunni. Þau eru bara menguð, þau eru ónýtt. Þannig að ég mun að sjálfsögðu greið atkvæði með að það verði uppkosning. Heldur að þetta mál hafi áhrif á stjórnmálinni í landinu og Alþingi? Ég meina hún mun niðurstaðan ekki hafa áhrif á samskipt okkar hvert við annað. Ég meina við bara lútum þessari niðurstöð. Síðan auðvitað á málið eftir að fara út, hugsanlega til mannréttindadómstólsins, það mun örugglega vera einhver jarðskjálfti þá. En ég held að þetta svona segja okkur það að við þurfum að skoða kosningalögin og þurfum að breyta stjórnarskrá til þess að þetta kom ekki fyrir aftur. Mörg verkefni sem bíða, atkvæðagreiðslunni líkur hér í kvöld, Katrín, hvað tekur þá við hjá ykkur oddvitum stjórnarflokkana? Ég ætla nú að fá að taka undir með Loga hvað það varðar. Það auðvitað mjög mikilvægt að við förum bæði nákvæmlega yfir kosningalögin að því hluti af þessari mynd sem hér teiknast upp auðvitað svo staða hér erum við með uppbúta þingmenn. Og staða þeirra breytist í raun og veru við kosningu í hverju kjördæmi fyrir sig og það skiptir mál að við förum yfir það og eins ákvæði stjórnarskrárinnar þessi mál. Þannig að ég vil taka undir mér lofum það að við getum ekki látið hér í raun og veru staðanum við þurfum að draga lærdóm að þessu máli. Tíminn búinn og ég ætlaði satt að spyrja því hvað þið ætlaði að gera. Já, ég meina ég á svo hef vonir það að þegar niðurstað þessa máls liggur fyrir þá verður stutt í það að ný ríkisstjórn verði mynduð. Katrín Jakobsdóttir og Logi Einarsson, takk kærlega fyrir þetta. Við verðum að sjálfsögðu áfram hér í kvöld og fylgjumst með atkvæðagreiðslunni og greinum okkur frá niðurstöðu hennar jafn óðum og verðum hér beint í fréttum okkar klukkan 10. En við höfum ekki hins vegar alveg satt skili við Alþingishúsið í þessum töluðu orðum því Einar Þorsteinsson mættur með Kastljósið á staðinn. Já, ég reyna hinum með mig vegginn. Kastljósið verður sendt út hérðan frá Alþingishúsinu í beinni útsendingu og sjálfsögu og það var áhugavert að heyra hvað Katrín sagði í viðtalinu við þig. Hún ætlar að styðja það að öll kjörbréfin verði samþykkt. Svandís Svavarsdóttir, ráðherra í ríkisstjórninni og samflokks kona hennar, hún styður eins og er uppkosningu. Við ætlum að fá hana hingað í settið á eftir og þar verður líka nýr þingmaður Framsóknarflokksins, Jóhann Friðrik Friðriksson. Svo skiptum við út tveimur viðmælendum eða inn á, þar að segja, Dilja Mist Einarsdóttir frá Sjálfstæðisflokknum kemur hingað og Þórun Sveinbjarnardóttir samfylkingu. Förum yfir þetta allt saman. Já, kæra þakki fyrir það þið bæði á Alþingi og þá umfjöllun íslensk stjórnmál lokið í bíli. Pfizer bóluefnið fyrir börn á aldrinum 5 til 11 ára fær væntanlega markaðsleyfi hér á landi á morgun. Lyfjastofnun Evrópu samþykkti í dag notkun bóluefnisins fyrir þennan aldurshóp. Mælt með því að bóluefnið verði gefið börnunum í tveimur skömmtum, 10 mikrogrömm í hosskipti með 3 vikna millibili. Fullorðnir og ungmenni fá 30 mikrogrömm. Sóttvarnaryfirvöld hér á landi skoða hvort og hvenar verður byrjað að bólusetja börn. Ísland hefur þegar tryggt sér nægilega marga skammta til þess að hægt verða hefja bólusetningu í byrjun næsta árs. Samskipti Breta og Frakka eru eldfim eftir að 27 flóttamenn létust á Ermarsundi í gærkvöld þegar ofhlaðin bátur þeirra sökk. Búið að handtaka 5 mann sem taldir eru tengjast siglingunni í örlagaríku. Framkvæmdastjóri enskra mannúðarsamtaka segir atvikið þjóðarskömm.
34 voru í bátnum, tveir þeirra sem björguðust eru á gjörgæslu vegna ofkælingar, Sómali og Íraki. En mer, une scène dramatique, hein, c'était voir des corps flottés, c'est très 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 choquant. Donc nous avons récupéré toutes les personnes qu'on voyait à bord. Donc nous avons récupéré 6 personnes. Örvænting flóttafólksins er mikil og það kunna smyglararnir að nýta sér. Smyglararnir eru sagðir krefja hvern og einn 3000 evrur fyrir fargjaldið. The failure to address this and to allow this to happen yesterday should be a moment of national shame. Bretar og frakkar varpa ábyrðinni hvor og annan og sumir fréttaskýrendu segja að samskipti ríkjana hafi ekki verið jafn slæm síðan fyrir innrásina í Írak 2003 þegar þjóðirnar voru ekki samstiga stuðning við Bandaríkin. Úrsögn Breta úr Evrópusambandinu og riftun Ástrala og samningi við frakka smíði kafbáta með stuðningi Breta og Bandaríkjana hafa gert samskiptin erfiðari. Það sem af ári hafa þrisvar sinnum fleiri komið yfir Ermarsundi frá Frakklandi til Bretlands en allt árið í fyrra 25.700 manns. Alors évidemment les 27 morts que nous comptons sont une tragédie absolue. Mais je veux quand même dire que depuis le 1er janvier, les policiers, les gendarmes ou les marins de la Marine nationale ou les sauveteurs de la SNSM ont sauvé au péril de leur propre vie 7800 personnes dans la Manche. Stjórnendur Landspítalans átti í dag fund með embætti landlæknis fyrrverandi lækni á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem hefur stöðu sakbornings í rannsókn á 6 andlátum sem að talið að hafi borið að með saknæmum hætti. Læknin starfa nú á Landspítalanum. Hann var sviftur starfsleyfi en með takmarkað leyfi og starfar undir eftirliti. Fyrir utan andlátin 6 að rannsaka lögregla meðferð 5 annara sjúklinga sem rökstuddur grunur að hafi verið skráðir í lífsloka meðferð að tilefnislausu. Fréttir af umfangi málsins í gær komu bæði Landspítalanum og landlækni á óvart og var því boðað til fundar í dag og verður annar fundur á morgun. Ferðamálaráðherra segist una niðurstöðu persónuverndar sem í dag veitti ráðuneytinu og hugbúnaða fyrirtækinu JEI hæstu sekt sem getur í persónuverndamálum. JEI ætlar hins vegar með málið lengra. Persónuvernd sektaði atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytið 7,5 miljónir króna og hugbúnaði fyrirtæki JEI 4 miljónir vegna brota gegn mörgum af grundvallarreglum persónuverndarlöggjafarinnar við dreifingu ferðagjafar stjórnvalda. Þetta hæsta sekt sem persónuvernd hefur veitt. Alvarlegustu brotin áttu sér stað fyrsta dagana eftir að smáforritið, sem notað var til að sækja ferðagjöfuna, var sett á markað. 5 daga skeið sótti forritið, án vitneskju eiganda, mjög víðtækar aðgangsheimildir í símtækjum notenda, meðal annars aðganga myndavél á hljóðnema, upplýsingar nákvæma GPS-staðsetningu tækisins og möguleika á að lesa upplýsingar viðburði í dagatali, þar með talið trúnaðar upplýsingar. Tekið skal fram að upplýsingarnar voru aldrei sóttar. Fyrstu 3 dagana var hins vegar unni með upplýsingar aldur og kyn notenda án lagaheimildar. Ferðamálaráðherra segir að gallarnir séu tilkomnir vegna mannlegra mistaka. Ráðuneytið hafi ekki beðið að þessum upplýsingum skildi safnað. En þessar upplýsingar voru aldrei nýttar. Gögnunum var eitt og það liggur fyrir að enginn hafi orðið fyrir neinu tjóni vegna þessa. En við berum ábyrgð því sem ábyrgðarmaður verkefnisins. Þetta var auðvitað skammur fyrirvari, við vorum að vinna þetta mjög hratt. Þannig að þetta eru bara mannleg mistök sem að við bættum úr leið við gátum. Þórdís Kolbrún segist þeirra skoðunar að persónuvernd eigi að njóta vafans þegar kemur að samskiptum við ríkið og að ráðuneytið ætli að una niðurstöðunni. Það ætlar JEI hins vegar ekki að gera. Í yfirlýsingu frá Ara Steinasinni, framkvæmdastjóra JEI, segir að rökstuðningur persónuverndar sé ósannfærandi og réttlæti ekki svo háa sekt sem raunin varð. Það sé erfitt að una niðurstöðunni og alla líkur sé á því að máli verði tekið lengra. Ari baðst undan viðtali þegar fréttastofa leitaði eftir því. Stjórn KSÍ hefur rætt og hyggst ræða áfram hvort ástæða sé til að hætta að veita áfengi eftir landsleiki. Þetta kemur fram í yfirlýsingu frá formanni KSÍ sem hafnaði viðtali í dag, annan daginn í röð.
KSÍ tilkynnti seint á sunnudagskvöldum starfslok Eiðs Smára Guðjónsson aðstoð þjálfara íslenska landsliðs Karla. Eiður fékk aðvörun frá sambandinu síðsliði sumar eftir að myndskeið af honum drukknum fór í dreifingu. Ári síðan Jóni Þór Hugsinni var vikið úr starfi landsliðsþjálfara kvenna vegna framkomu hans undir áhrifum áfengis í gleðskap sem haldin var að landsliðsverkefni loknu. Það eru 23.000 knattspyrnu konur, menn og börnina vébanda KSÍ. Fréttastofa hefur reynt bæði í dag og í gær að fá svör við spurningum hvaða reglur gildum áfengisnotkun innan sambandsins en hefur aðeins fengið stutt svar í tölvupósti að sambandi hafi ekki gert athugasemdi við að menn fái sér einn eða tvo drykki á loknum landsliðsverkefnum. Fréttastofa er einnig reynt að fá viðtalið formann KSÍ Vöndu Sigurgeirsdóttur en því var hafnað í dag annan daginn í röð. Vanda sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem hún segist ekki ætla að tjá sig starfslok Eiðs. Ákvörðunin hafi verið þungbær og átt sér langan aðdraganda. Þá segir að stjórn KSÍ hafi rætt og ætla að ræða áfram hvort ástæði sé til þess að hætta að veita hóflega áfengi að verkefnum loknum. Sænska þingið greiðir aftur atkvæðum Magdalenu Andersson leiðtoga jafnaðarmanna sem næsta forsætisráðherra Svíþjóðar á mánudag. Forseti þingsins tilkynnti þetta í dag. Allt upp í loft í sænskum stjórnmálum eftir að þingi í staðfesti naumlega skipun hennar í gær, fjárlaga frumvarp hennar fjall og ríkisstjórnin sprakk og Andersson sagði af sér. Allt gerðist þetta sjö klukkustundum. Búist þið við að Magdalena Andersson myndi einsflokks ríkisstjórn jafnaðarmanna. Andreas Nolén, forseti þingsins, segir hættu á að atburður á skærdagsins minnki traust almennings á þinginu og stjórnmálum. Og mín uppfattning er að gårdagens turbulens hade kunnat undvikas på ett ganska enkelt sätt. Om jag hade fått information i förväg om att det var ett villkor för Miljöpartiet för att kvarstå i regeringen att regeringens budget vann omröstningen så hade jag naturligtvis inte nominerat Magdalena Andersson i måndags utan då hade jag väntat till efter budgetomröstningen. Siðfræðingur segir augljóst að ekki sé öllum sem stunda blóðnera búskap treystandi fyrir því. Sé of kostnaðarsamt að bæta eftirlitið þurfi samfélagið að íhuga hvort starfseminni sé ekki sjálfhætt. Fagráð velferð dýra vinnur nú að ályktun vegna meðferðar hryssa sem sást á myndskeiði frá þýskum dýraverndarsamtökum. Blóð var tekið úr yfir 5.000 merum í fyrra. Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur, er hluti af ráðinu en talar hér sem óháður sérfræðingur. Mitt álit er það, persónulega álit, að þetta sé ekki svo einfalt að við getum sko bara litið svo á að þarna, þetta svo kallega blóðmerahald sé siðferðilega rangt. Af því að sumu leiti svipar þetta mörgu leiti bara til annars búfjárhalds. Það blóðtakan er að mörgu leiti, þegar einhverju leita minnst ákosti minna inngrip heldur en að þarna, leiða sagt, dýr til slátrunar. En það þurfa að leita leiða til að dýr líði ekki þjáningar. Henry segir að augljóslega hafi verið brotið á hryssunum á myndskeiðinu, en hægt að tryggja velferð dýranna í þessum aðstæðum. Það er sem sagt mjög erfitt að sjálfsögðu. En mér skilst að það sé ekki útilokað, það greinilega ekki gert á þessum myndskeiðum sem við sjáum. Henry segir að tvö siðferðisleg álitamál takist á, að verið sé að leggja of mikið á dýrin og tilefnið til blóðtökunar sé ekki nægjanlegt sem togast á við það sjónarmið að dýrin væru jafnvel ekki til nema af því þau eru notuð í þessum tilgangi og það sé reynt að gera þetta á eins mannúlegan hátt og hægt er. Ábúendur á Lágafelli í Austurlandi, þar sem hefur verið stunduð blóðtaka í yfir 30 ár, sendu frá sér yfirlýsingu í dag og segja myndbandið ógeðfellt, en misskilningsgæti framkvæmt blóðtöku, hryssurnar séu deyfðar, básarnir séu þröngir til að dýrin slasi sig síður, böndin yfir hryssurnar séu þeim til varnar, því ef hryssan prjóni getur hún rifið nálinna úr sér. Á Lágafelli sé stjakað við dýrunum með plasturörum til að beina þeim rétta leið og dýralæknir fylgist með öllu saman. Eftirlit með starfseminni er á höndum matvælastofnunar og dýralækna. Á blaði virðist vera dáltið öflugt eftirlit, en ég held að það þurfa að finna einhverja aðra leiðir til þess að þarna bæta í þetta eftirlit þegar það er augljóst að við getum ekki treyst öllum fyrir þessari starfsemi. Það er alveg til leiðir til þess að þarna að tryggja svona eftirliti sé ítarlegra. En það geta verið kannski kostnaðasamar og ef það stendur ekki undir sér, þá held ég að samfélagið ætti nú kannski að íhuga hvort það sé ekki sjálf hætt með svona starfsemi.
Bólusetningabílinn fór í fyrstu ferð sinni í dag. Hjúkrunarfræðingur og túlkur eru í bílnum og nóg af bóluefni bæði Pfizer og Janssen. Undirbúningur fyrir ferð bólusetningabílsins er í fullum gangi. Draga þarf bóluefni í sprautur og gera klárt fyrir ferðina. Svo þarf að pakka hún í kassa og koma sér út í bíl. Í dag er fyrsti dagurinn sem bíllinn notaður. Hann hefur verið merktur sérstaklega af þessu tilefni og er í raun lítil bólusetningastöð á hjólum. Nú erum við bara að hefja þessa herferð að bjóða fólki bólusetningar sem að hafa jafnvel ekki tök á að, eða hafa ekki haft tök á að koma í bólusetningar áður. Reyna ná til þeirra sem eru óbólusettir. Hvernig fyrirkomulega kemur fólki hingað út í bíl til eitthvað til að fá bólusetningu? Já, það getur gert það, en fyrirtæki eru búin að vera duglega að bjóða okkur aðstöðu innan hús til þess að bólusetja. Og hvað á matseðlinum í dag? Er það Pfizer eða Moderna? Nei, það er Pfizer og Janssen sem ég tek með mér í þessa ferð. Þið ætluðu að leggja stað í morgun og það breyttist? Já, það breyttist. Það var nú bara ófyrirséðar aðstæður í fyrirtækjunum sem ætlaði að fá okkur heimsókn. Já, allir komnir í sóttkví þar? Mér skilst það. En talarðu mörg tungumál eða? Nei, ég fæ góða aðstoð í dag. Ég fæ túlk með mér. Við sjáum hvort við þurfum að leita á náðir fleiri og svo Google Translate líka alltaf bara ágætt. Fyrirtæki geta haft samband við heilsugæsluna og pantað heimsókn. Og svo hefur við kannski hringt í nokkra aðla líka. Og, og það gengur mjög vel og er bara mikil aðsókn. Þá ætlum við að kynna okkur veðurhorfur. Það gengur í norðvestan 20 til 30 metra suðaustanlands í nótt og appelsínugul viðvörun er í gildi þar til frammeftir morgni. Fólk er beðið að tryggja lausamuni og fara varlega. Mun hægari vindur annars staðar og léttir víða til en áfram í él norðaustan til frammeftir degi. Lægir smá saman seinnipartinn. Frost 1 til 10 stig kaldast inn til landsins. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og í kvöld er það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær. Vanda Sigurgeirsdóttir formaður KSÍ segist í yfirlýsingu ekki ætla að tjá sig einkamál Eiðs Smára Guðjónsen. Hún segir meðferð áfengis í landsliðsferðum þó í skoðun hjá KSÍ. Flest bendir til þess að Þjóðverjinn reynslu miklir Ralf Ragnik verði kynntur á næstu dögum sem knattspyrnustjóri Manchester United fram á vor. Og norsku íþróttafréttamennirnir sem voru handteknir í Katar þar sem þeir voru að fjalla að ár væri þar til HM í fótbolta hæfist lýsa frelsissviftingunni. Þetta var fleira í íþróttum eftir fréttir. Og helstu atriði fréttanna. Atkvæði verða greidd á Alþingi klukkan 8 fjórar tillögur vegna talningamálsins í Norðvesturkjördæmi. Forsætisráðherra ætlar að greiða atkvæði með því að staðfesta kjörbréfin en formaður Samfylkingarinnar styður uppkosningum. Bretar og Frakkar varpa ábyrðinni hverju á aðra eftir að 27 flóttamenn drukknuðu í Ermarsundi í gærkvöld. Það sem er af er árinu hafa 26.000 manns reynt að komast yfir sundi til Bretlands. Grundvallarreglur voru brotnar þegar að ferðagjöf stjórnvalda var útdeilt í fyrra og hefur atvinnuvegaráðuneytinu verið gert að greiða hæstu stjórnvaldsekt í sögu persónuverndar. Nú þurfa þeir sem eiga erfitt með að komast í bólusetningu ekki lengur að örvænta því bólusetningabílinu komin á krik. Í dag var boðið upp á Pfizer og Janssen sprautin í bílnum eða á vinnustað. Það var þess að vera lokið hjá okkur. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld. Verði sæl.